Асхыс аймаандағы МЧС тоғынҷылары Наа чылны улуғ маң-чоохта удурладылар. Тынағ кӱннерінде ле пис ӧрт пол парған, кӧйгеннер туралар, иб хыриндағы пӱдіріглер. Пір кізі тыны ӱзӱлген. Пу хорғыстығ киректерде чонның салбыр тудынғаны таныхталча. Хайда-да тамканы читіре ӱзӱрбин салғаннар. 5-тең сығара ікі ӧрт сых килген, чарытхы тиріглерінең тузаланғаны хоостыра даа ӱрее кірген кізілер пар. Испилтерінде 8 январьда 1914 чылдох пӱдірілген улуғ тура кӧй парған. Халғанҷызын анда олған сады полған. Хайдағ сылтағнаң сыххан мында ӧрт пілдістіг нимес, ээн турчатхан тура пиктегде полған. Аны ӱзӱрерге ӱс техника килген. Чоохтирға кирек, истегі аал чӧбіне кірчеткен аалларны хайығда тутча ӧрт ӱзӱрҷеңнернің алынҷа пӧлии. Оларға пу кӱн хабасханнар Асхыстағылар паза пилтірдегі МЧС тоғынҷылары. Ну, отдельный пост, дружина пар, піди 10 кізі прай числится полча. А ещё аалларда, каждый аалларда пістің ещё добровольныйлар парлар. Мин сірер килче, піс оларға сразу звонить полчабыс, олар киліп, анаң піске полчалар. Аның алнында Кӧлеедеде МЧС тоғынҷылары пилтірзер сыхханнар. Анда ікі квартиралығ тура кӧйген. Валентина Серебрякова чуртын наа ла тыхтап алған. Істі-тастынаң иптел парған тура чаанда ачығ соохтарда даа уғаа чылығ полған. Че пу кӱнде хонҷыхтар саринаң ӧрт килген. Тураның пір сарин ӧрт чалына пір-ікі ле чалғы парыбысхан, хара кӧє ле халған, пір сӧбіре ис-пайы чох ала парған. Валентина Николаевнаның чуртын МЧС тоғынҷылары ал халарға маңнанғаннар, че ӱрек илееде. Хыр кӧй парған, суғ урулған соонда ибде уғаа сыхтығ, потолок тыҷырапча, пас чӧрерге хорғыстығ, тӱс парарға айабас. Аннаңар чурт ээзі амох таа тыхтағ тоғыстарны чапсынарҷых, че хайдаң ол син кӱсті аларға, сағам ол тоғынминча. Мындағ сидіксініске кірген кізее арса хабас пирер кӧңніліг кізілер табылар, ағастың, позығдың, тоғысчы холларның даа. Сағам Валентина Николаевна хонҷыхтарына улуғ алғызын читірче, тастыхти халбааннар олар полызарға кӱстенгеннер. Мындағ хорғыс пол парбас ӱчӱн полған на кізее сизіктіг поларға кирек. Соохтарда пестерін чахсы кӧріңер, иртіре ізітпеңер, чарытхы тиріглерінең орта тузаланыңар, палаларны отха чағын кирбеңер. Анда даа постарың даа хазых поларзар, ис-пайыңарны даа хайраллап аларзар.